Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀара Ахтаев Ламера ваша волчохь тера ду, Делан мостагӀий. Именно и Ахтаев Лам вуй, и оцеран БТР-ш чохь оцу Эльза Кунгаева, Дала декъал йойла, и юьйш, и Буданов гӀер, цаьрца церан бригадаш царний чу а хуьйшуш, нохчий СаӀди-КӀотара, Озар-КӀотара, Мартанчуьра, ГӀой-Юьртара, Роьшничуьра, Гихчара, Шалажи кхаччалц хьа дӀа а оьхуш, и нах луьйцуш, и кегий нах идош уьш, цаьргара ахчанаш дохуш, декъа духкуш лелачарах, церан семья хӀу хӀара, Делан мостагӀа. Именно ду, оцу Ахтаев Лам декъахь а волуш, минимум 20 сов саг къайлаваьккхина хилар цхьа а шеко йоцуш дан тоьшалла долуш ву-кх со. Иштта хьал ду хьуна, Делан мостагӀа караваханчух тера ду, иншааллахӀ. Дала ма волийтийла церан карара Делан мостагӀа. Ассаламу Ӏалайкум, Дала диканиг гулдойла вайн.